Cov twb ua tsis tau cov no na. Cov tsis tau noj ntshai. Lawv zaj muag yeej mas mas, lawv zaj muag yeej mas mas na. Tsis tau noj ntshai. Mas khoom poob thiab. Lub hmoov tuaj txog ib tug tseem No tab tom tes koj tau noj ntshai ua tsis tau yom. Es ntshai nws muaj nws. Cov no yog Hmoob Tooj Tais B lub no. Tooj Tais A, Tooj Tais B. Tau plaub txhab tsis pom ib co. Ploj ib tug yog. Ploj ib tug, ploj ib tug. Ub, cov no tau noj ntshai them. Cov noj mov tsis tau noj ntshai tsis pom quaj. Plaub txhab. Noj nyiav plov li. Saib puas hluas nkauj nyob tej no xwb. Koj neb haj pom yus. Laj tuav yom. Tso nyob, saib koj yam. Koob ntawm koj ntawd los? Hais kom nws txhob txaj txaj muag. Txhob koj tsis tau zeb mus. Tau zeb mus. Nqa kuv tus qaib tom no niag pog nws yeej os. Niag pog niag tom yeej li. Niag nyob hauv, kom zoo txawb zeb mus tsis pom. Koj xa ib zeb mas poob tias ces ntsia ntsia. Tom cuam ne. Kev twb yog poj ua poj ua ces mus. Lawv yog yeej pua hauv tuaj saib hauv. Niag dev ces los keeb kiag. Keeb koj txiv tsis khoom nyiaj txiv. Tsis pom li, ob peb xyoos tej ib nrab yom. Nej mas puas los xeem no. Koj xwb. Lawv hais ob nram no muaj txaj tsis zoo ua ne. Tau yuav tsis nyob tos koj si. Nyob tos peb. Pab no yog pab kaug dwg. Cov no mas nyaim peb tes le nyem luaj. Tig tuaj yam. Txhob hiam thaum kuv mus ntsib ne. Los tas no koj tau mus. Los nyob nram lawm tuaj ne. Los nyob nram hauv. Muab cov los nyob nram lawm tuaj. Tus ua nram kawg na, tus ua nram hab nram qab tus dab na. Tus loj kiag no los ntaus hab no ne. Muab kom toob tau daim laus, muab tau daim tsev no. Qhov no tej tus poob ntshav ces mas tau mus tawv. Nim no lawv muaj peb daim li mas tuaj xwb. Tsoom txiv lub thais tshis qaum cawv. Ib chim coj kiag rau koj, nyiam ces ib chim coj kiag. Nco ntsia. Txiv mas thiab tseem teb twb tsis nws pom puas lub ris. Tus Hmoob Nplog lawv mus tuaj ywg. Hais ntawm tso tus tsev tsis pom tau tawm li. Neb los tsis muaj aub tawm li.